mashikukunamanta, achishkamanta, y parlachun, parlashkakuta uyachun kayashka y pagui nipani directivokunatapash. Y claromi kan, ñukanchikpaka, ñukanchik trabajokuta na charimantaka difícil kan ñukanchik fácilmente mayman rishpa pagankapak. Y ñuka yuyaykupimi kapan kay antes ña kunanka kay Pucaramanta Atun Taquikukamanka 30 centavoku mínimo subishpaka alli kana kaparka. Pero dobleta subishpa katinakupan y chaymi na alli kan, llaki kapan. Rutas interprovinciales, a ver, intracantonales, intercantonales e interprovinciales sin que afecte las rutas dentro del mismo cantón. Artículo 3. Las comunidades y sectores exigen que desde el lunes 10 de mayo se cobre la misma tarifa que se ha cobrado como ruta urbana de 0.25 centavos de dólar americanos desde Atun Taki a Pucará y Pucará a Atun Taki, puesto que la resolución no aplica rutas dentro del mismo cantón. Artículo 4. Las comunidades y sectores no reconocen. Dice que está cobrando 25 centavos. Ya. Está bien, ¿no? ¿Y por qué no podemos hacer ampliar de Orozco-Tola, de Atun Taki a Pucará, suspendiendo el andén, si es que no quieren eso? Ya, muy bien. Allipacha tapuy kapan, nachu? Ahora, la respuesta es la siguiente. Orozco-Tola kallariparka 13 unidadeswan imachari, nachu? Pero chaykunaka importado kan. Chayka paykunapa es, imashti, ministirishka cambioskunapaka illapan repuestos. Chayka kunan horaska chuskulla volarianakun. Bueno, ni volarianka porque lento, lento kapan. Atun Takimantaka ña 40 centavos ninka, 25ta kukurkani, 40 ninka, mínima parada es 40 ninka, chayman imashpata chay tukuyta subinkichik ninka, chayka ña ñukanchikpaka repuestokuna, dieselkunami subishkani, chaymantami subinanchik. Pero imash chay Imbaburapaka 5 centavotallamari subishkani nika, Ibarraman, kayman kashpamari shamunanchik, cada punlla purinchik nika, nani, ñukanchikka mínima paradata 40ta cobrarinchik, shinaka Orozco-Tolallapimi ña kunanka purishani nika, ña na antiñataka ocupashachu nini. Ashakuta willachinara munanchik yalli, o sea, kikinkuna imashpata 25talla pagana ninakunchik. O sea, chaytaka alli claropi sakina kapanchik tukuywanllata, porque ñukamanta kallarishpa, o sea, flota antiñata utilizapanchik. Wakinpikarin casi, casi de preferencia utilizarin, quizás yalli apurado purimanta. Chayka nara parlanachu kapanchik facilta suspendisha nishpa, na chayka finchu kannachu. Flota Anteñaka shuk compañía de transportes privado kan, pero servicio publicota kukun genteman. Servicio publicota kushpami apan kaymanta Atun Takiman, Ibarraman, shinallata tikrachimun. Chayka, kaypika en realidad, compañero dirigentekuna shuk informarka documentokunawan, chayka dialogota maskanakunchik. Parlarinkapak, gerentewan, sociokunawan parlarishpa, kaytaka finiquitashpa sakinkapak nishpami, o sea, yuya chay documentopika rin, sino que documentopimi nali contestamun Flota Anteña. Chaymi kay tantanakuyka importantísimo kan. Ishkay cosasmanta importante kan ñuka yuyaypika. Primero, ña compañero dirigente niparka, kayamanta primer turnopi ña rik gentekuna, o sea, nina kapankichik, 25pi sakirishkanchik, 25tallami pagagrinchik nishpa. Urayakuyninpi quizás ama yapata manchapankichikchu, porque chaypami número de teléfonota sakigrikun. En realidad, wakin saldo charishpa kayana kanchik. Y shinallata, bus ukupi rik, kimsa, chuskupura rikushpapash apoyaripaychik. Sakinaka, preocupado rikunakupashkanchik, uyanakupashkanchik 40 centavo más vitskashkata. Pero a buena hora shinallata kushipanchik, dirigente compañerokuna ña kayta ñawpaman apankapak listo kanakupan. Ñukanchikpa kay problemaka ashtawankarin washamantami rikuna kanchik, ashakuta takachipasha kayta. Ñukanchikmari kapanchik comuna Kichwa Pucará, estatutota charipanchik, comunidad autónoma kapanchik. Ñukanchikka pertenecenchik políticamente cantón Atun Takiman. Pero Constitución, ñukanchikpa Constitución ukupika nikunmari, comunakunaman yaykunkapaka maykan empresa kashpapash consultanamari. En este caso, cooperativa Antelia, señores, chaypa dirigentekuna tiyan, señores, nosotros vamos a entrar a Pucará, pero vamos a cobrar 40 centavos nishpa papelta kachamushka kakpika, tranquilo kapanchikman karka, ya. O sea, parlarinkapa. Kutin paykunaka, carroyuk kanchik nishpalla yaykumushpaka ña 40 centavosta cobran. O sea, chaykunaka na alli rikurin, compañerokuna, na chay tiempopi kapanchik. Imashnami nikunnachu, ñukanchikka gerentepa ordenta cumplinchik nishpa nikpi kaypika, ñukanchikpish ña presidentekunawan golpe parlashka kanchik y chayta cumplinakunchik nishpapish nita ushapanchik ña chaypika. Shina cuentaman llukchina kapanchik. Ya, bueno, kikinkuna chayta parlarishkanchik, pero ña ñukanchikpish ña ñukanchik parlarishka kanchik ña chayta pagankapa y shina nishpapish shayarinalla kapanta, ñuka entendipani. Y chaykuta nipani, ñukanchik ña presidentewan parlashka kanchik nishpa shayarinalla kapan nishpa pensapani. Ya, pagui. Agencia Nacional de Tránsito rikuchichinanchik kan, pero na rikuchita ushan. Chayka ña na rikuchikpika ñukanchikmi preciota churay kallaririnchik ninchik, porque paykunaka, o sea, shimiwanlla nishkaka haykata paykunaka subi kallarinchik y shina ña subishpa purinakushka. Entonces chay partepimi rikuchikripanchik precioskunata imashnata kinaka casara horaska por lo menos ishkay kimsa quintal papawanmi shamun karinkichik. Entonces chay partemanta paykunapish a cada unota 25 centavosta cobran kashka yarin, o sea, por equipaje nishpa, ¿no? Por quintal. Entonces chay partepimi, si es que va una o dos personas, o sea, kimsa quintalkamanka apashunlla nirka, de gratis, ¿ya? Si es que van cuatro personas y 3 quintales, chayshi pagana kapankichik nirka quintalmanta, porque ña cuatro personas, imashti ña, obviamente cuatro personaskamanka apamushun nirka, normal carrerata. Shina dialogowanka, o sea, usharin imatapish mañayta. Y paykunawanka ushapashkanchik. Y entonces, chay ishkaykunatami willachina kaparkanchik kikinkunaman. O sea, ña kunanmantaka ya, por lo menos ña Roque Sanhuaza y Imbaburapawan normal pagay kallaripanchik. Y kunan horas ya tukuchiparkanchik kay parte de tema de transportes. Familiapuraka ushankichik bailayta y bailakushpaka kayachimupankichik. Ya, bien. Tema de Inti Raymi cerrado. Tema básicamente de la vía principal. Kay tema de vía principaltami, o sea, ña mashna watachari luchashpa shamukupan. Y kay reunionkunapipish antes kari. Si es que hay algún usuario que necesite como mejorar la parte de red, o ñukanchik ña rikupashun, compañero operadorwan, maymanta imashti mejorana kapanchik, y también mayjan munak yakukunatapish conectachun munakkunata conectapagrinchik. Y también chaypi ña kipaman ña yalli enterarishpa willapashun, en tal caso, si es que es como de pagar por el adoquinado, por imprevistas, paganachu o mana paganachu. Kay miércolestami yalli yacharipanchik. Kay antes comunidades pura tantanakuymantami shuk documentota sakita ushariparkanchik prefecturapi. Sakinkapak rinmi kayanchik cada comunidad, pero sin respuesta. Antes kutin kaymanta charin, haykata ari nirka, kay miércoles la 1tami charigripanchik shuk reunión. Chayta ña ima shuti, allipacha yachakchayashpa kikinkunaman willachipashun de manera detallada y técnica, ¿nachu? Entonces, chay partemanta, si es que hay alguna pregunta, kaypi con 95. Ya, 29. María Córdoba. Sí, segura. María Córdoba. 29, María Córdoba. María Córdoba, nin. Ya, ah, kaypi kapan, ya. Cédula. Cédula. Sí, cédula. Cédula. A ver, su número de cédula. Casada, soltera, nin. Ari, nichipay. A ver, venga nomás, pues, a confirmar su cédula. Firma, firma. Firma, pay, a ver. La cédula que tengo. A ver, cédula. 100 40 40 42. Ala, paypacha mana. Ya, listo. Gracias, gracias.